Oh, game 1 ni, game 1 ni. Game 1 ni, nangamang na sad sila sa Nunil ug balik diri. Nunil, ligo na kayo. Nunil Janlip og si Orly. Super klase kontra super klase. Super klase. Way klase yun. Way klase. Score 2-0 na. Servisyo Orly para Tris. Jan Carl. Nunil. Janlip. Alex, napabuto na. Alan, tukayang. Orly, sakita bulang Orly. Oy. Patay na. 3-0 na, 3-0 na. Ay, babaw. Game 1 ni ha, game 1 ni. Nangamang na sa balik sila sa Nunil diri. Agida, ligo na jud kayo. Orly na og si Janlip. Inside. Side out. Inside jab. Servisyo dyan, Carl. Para Kandila. Alan. Orly. Oh, uno na. Naka-uno na gyud. Uno na. Mao gini si Nunil Mudua. Kadang papatay-patay. May kami nag-customer ba? Jan Carl. Alex. Alan. Janlip. Out ball. Gilabay ni mo sa gawas dong, Jan Carl. Shout out sa tuang vlogger ha, dia sa kilid ha, nasa dapit sa tuo si partner Bula. Gahi asa ni mo dadon partner oy. Score 4-1 na. 4-1 na ang score. Janlip servisyo. Orly. Dagan leta. Wala oy, naunay sa Bula. Naunay sa bunal si Jan Carl. Janlip para bali. Jan Carl nilayat. Wa kaabot. Bali na. Score ani 6-1 ha, 6-1. Oy no. Servisyo Janlip. Para City. Jan Carl. Alan, overhead. Kuha ng Orly. Jan Carl, overhead. Wa kaabot. Smile sa liha dudong Orly. Di gini mo smile. Bisa kong sao ni pa smile. Di gini mo smile Orly yun. Serius gini perminti. Orly, ni bunal sa kilid. Sakita na dudong Orly. Pahikap ng bula dudong Orly. Nangamang ha, ang gidang Nunil sad. Wala iyahan na yung mga kauban nga pinakakusgan. City na. City 1 na. Pagkukura sa yung Nunil. City 1 ng score ha. Servisyo Orly para Otso. Janlip, ani umpok na. Naunay sad. Maunay sad din yung super class A. Maunay sa silang bunal. Side out. City 1 ang score ha. Hilom kayo ang Ujins. O kamo mga uban pa diya mga class B. Sung na mo diri kay suklan na mo nila ni Jan Carl. Sukol gani sila super class A. Pero respetar ani. Wala ni para sa Dig Series Orly oy. Wala ni para sa si Nunil oh. Boy para Hainil. Score ani ha, City 2. Servisyo Alan. Raki. Orly. Nunil. Patay na. Tres na. 3 City na. Dong Nunil, pagkukura sang kontra dong Nunil. Way sugal sa gawas dong. Para malingaw sa mga nananaw. Ana ba? Oh, 4 na, 4 City na. Gamay lang. Tulo na lang. Pagwalisa sa dudong Nunil. Champion man sila pag Birnis. Champion sila pag Birnis. Sa Lapu-Lapu. Servisyo Janlip para Otso. Wa kabot.
City 4 ha, City 4 ang skora niya. Super class A na ang kontra nila sa Team Ganilla diri. Kamu mga class B dia, panong na mo diri. Alan, patay ka diya, sakit kina. Orly, overdose. Side out. Skora na City 4 ha. Labaw ang team Dumanho gani. Nonil, Orly, Janlip. Service Orly napabuto na. Nonil napabuto sad. Patay tanan. Hawan pas ka man ang pumpa ni Ilmayor TV Vlog. Shout out partner mula. Kay Gibarbasan man. Servicio Alex. Para 5 na, 5 City na. Pagwali siya dong, Orly. Kayo ay sugas-gawas. Para na manunggal igsunod ani. Pagganahi ang mga nananawsad. Oh, size na. Oh, pagwali siya dong. Para na manunggal dong. Okay, sugala. Pwede na mulugan. Palapag duha dong, Orly. Inside, naigo. Hindi. Inside job ko no. Side out. Skora na City size. Labaw sila si Nonil Orly o si Janlip ani. Team Dumanog. Service Orly. Inside. Pitik Master. 8 size na. Way service Nonil ani. Partida ni way service Nonil. Service Orly. Para na ibe. Nonil, overhead. Alex, napabutusan. Alan. Out ball. Gilabay sa gawas. Side out. Score anihan. 8 size. Labaw rag duha ang team Dumanho gani. Raki. Servisyo Raki. Para City. Nasud yun. Side out. Service Orly. Out. Janlip. Para na ibe. Allah. Ay, kasakitan ni. Orly. Overhead. Orly. Atras Orly. Giancarl. Nonil. Alex. Ay, kasakitan ng umpuka. Hinaya lang Orly. Giancarl. Nonil. Overhead. Out ball. Gilabay sa gawas ni Nonil. Side out na sad. Side out to no? Score to. Side out. Score ani. 8 size ka pon. Servicio Giancarl. Para City. Alan. Overhead. Alex. Napabuto. Alan. Sakitin na. Wakabot. City na. City 8 na. Servicio Giancarl. Para Gualis. Giancarl. Overhead. Alan. Wakabot. Traffic kayo sa babaw. Side out. Skora niya 8 City. Labaw po ng team Dumanho gani. Nonil, Janlip, Orly. Why servicios Nonil ni partida. Servicio Orly. Para no ibe. Ayay, kasakit ana. Orly nilayat naman kada Orly. Noibi na. Ipahikap ng bola Orly. Oh, Janlip. Servicio Orly. Nilayat sa Janlip. Nonil. Alex. Orly. Orly, mga kalmar kay bunal ba? Ukot. Alan. Nilatos na. Gibasan sad. Alan. Giancarl gitulbong lobo. Orly. Gibasan sad. Alex. Nilatos. Gibasan sad. Nonil. Alex, epektos wakabot. Jace 8 na. O G-City na. Service Orly. Para paray. Lakahangin ra ba? Alan.
Alan. Lah, ka-bright. Side out. GCT ang skora niya. Labaw ang team dumanugan niya. Nonil Janlip Orly versus John Carl Alex Alan Kalwa. Serbisyo Alex. Milatos tunga. Patay na. 8 na. 8 Gs na. Serbisyo Alex. John Carl. Wali tinudlo. Kuya, wali tinudlo sa Alan, oy. Lada, pagkawat pero out lang. Out ball, side out. Sama ka nun niloy. Paabta sa pagwalisan nun nil para trilinsan mo. Serbisyo dyan lip, para panay. Gimuan ni. Ayay, ka-bright yun anin Dudong Orly eh. Smiley gamay Dudong Orly eh. Hindi sa smile. Smile sa gamay Dudong Orly eh. Para daw serbisyo dyan lip. Kasakit. Tuan nasad, overhead na nasad. Nunil, ayay, ka-bright nung Nunil. Uy, daong nasa gimuan ang team numanhok. Nunil, Janlip Orly.